Haleluya, ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Ndashimiye Imana kano kanya keza nongeye kugirirwa ubuntu n'Imana, nongeye kubaramutsa mwese. Ni haleluya, haleluya, haleluya. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe, Yesu nashimwe cyane bene data. Numva mfise umunezero mwinshi uyu munsi wo kongera kubasangiza ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Uno munsi nongeye kugirirwa amahirwe, umwami Yesu yongeye kubana nanje no kungenderera. Ico gihe nari ndimo ndasenga ndi kumwe n'Imana, maze ndiko ndasoma, maze ntanguye kuzingurura Bibiliya. Muri ako kanya nyene hari ijambo rimwe nazinguruye, numva ndi mu munezero wo mu Mana. Hanyuma rero ngize nkanugurura Bibiliya. Haleluya, haleluya. Maze kugurura Bibiliya nuko naciye ndenguka ku ijambo. Iryo jambo niryo ngira ngo ndabasangize. Haleluya, haleluya. Iryo jambo niryo ngira ngo ndabasangize. Imbere yuko ndababwira iryo jambo ngira ngo ndabasangize, ndagira ngo shimira Imana, twongere gusengera hamwe muri kano kanya. Mwami Yesu, ndagushimiye cyane kuri Imana ivuga, uri Imana ikora, uri Imana igendagendera abayo, kandi uri Imana ikomeza abantu ukabongera intege. Ndagushimira Mwami ko ari unsubiza mu intege, ko ari unkomeza kandi ukangirira neza. Kubwa bene data bagiye kumvira ijambo ryawe, ndagushimiye cyane yuko ari wewe Mwami wongeye kugira ngo uganire nabo muri iri jambo ryawe ryera. Ndaguhaye kaze Mwami, abare wivugira nyakubahwa, ubishimirwa ndabisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe bene data. Rero hamwe n'ivyo murazi ko tumaze iminsi tuganira kubijanye n'abarya ibigira 10 n'abandi nabo bakabitanga. Turabona benshi barabohotse, benshi barakiriye agakiza, benshi barongeye gufata ingingo yuko batagisubira kuzimira, ariko yuko bagiye kuzohora bayoborwa na mpwemu w'Imana, kubera yuko mwisezano risha twagiriwe amahirwe tukagirirwa ibakwe tukarongorwa na mpwemu w'Imana. Nuko rero nari ndimwo ndiherana n'Imana, kuko nasezeranye yuko aho nzoba ndi hose ngomba kuba mfise Bibiliya. Aho ngomba kuja hose ngomba kuba mfise Bibiliya. Muri ico gihe rero nagize nzingurura Bibiliya, ndayizingurura by'ukuri atahantu mfise ngomba gusoma, ariko kuko Bibiliya ari umutsima w'ubugingo, numva aho ndi hose nkwiye kuyizingurura ngasoma. Aho nuburuye nkaba ariho ncishamwe amaso, kuko Imana yangiriye neza, yampaye ubutunzi bwo muri Bibiliya, ubutunzi bwo mu Mana. Mwene data, naho wowe ukenye, naho batacufise, ariko ndagira ngo ubwire ngo ugendana ubutunzi. Bibiliya ni ubwo butunzi, ubutunzi bw'umuntu ni Bibiliya. Aho uja hose genda na Bibiliya, aho uja hose genda na Bibiliya. Naho wowe uri kw'ishuri umenye yuko nimba udafise Bibiliya ntaco ufise, ntaco watwaye. Iyo ayo makaye de note watwaye ntaco amaze, ntaco kumarira. Ibi bintu byose abantu benshi ibintu bagenda batwaye, amadokima bagenda batwaye mu ngodo, muri portefeuille, ibintu bagenda batwaye, naho mugenda mubitwaye, ayo madokima ntaco mutwaye. Ikintu cambere ugomba kugenda utwaye ni Bibiliya, ijambo ry'Imana. Rero narabwiye Imana nti Mana, warampaye ubutunzi kuko Mwami wampaye Bibiliya, wampaye kugendana Bibiliya. Imana yarakoze, aho nja hose ngenda afise Bibiliya. Mwene data, ugenda ufise Bibiliya aho uja hose. Nimba utagendana Bibiliya ntaco ufise, uri umukene, uri umworo, uri umutindi, urafutanye, ntaco ufise. Birashakirwa ngo ugendane Bibiliya ku nzira, mu rugendo. Tora agashakoshi ugashiremwo Bibiliya aho uja hose, kugira ngo niwicara ukaruhuka wicarane Bibiliya uyisome. Niwaba uri kurakora ufata umwanya ubanza ubwira Yesu ati Yesu ndagukunda, none rero ko ndagukunze by'ukuri reka nongere gusoma ijambo ryawe, reka nongere kuyaga nawe. Uzoshima yuko unezerewe, uzoshima yuko Imana iri kumwe nawe. Ico gihe uzogira utya ubwira Yesu ati Yesu ndagukunda, ati Yesu no kubona no guhobera, ati Yesu no kubona no kugwa mu nda, ati Yesu no kubona womera nka Mariya Magadalena yabonye Yesu yazutse, aca ashaka kugira ngo amuhobere, amugwe mu nda. Maze Yesu aramubwira ati ntunkore ko Mariya, kuko ntaraduga ngo nje kwa data.
nuko rero uzoshima yuko wakundanye na Yesu, uzoshima yuko muri umwe na Yesu, uzoshima yuko mwacuditse na Yesu, uzokumva ufise igishika n'ikigumbagumba cyo kumugumbira no kumukohobera no kumuramutsa. Yewe mwene data, Imana yaradukunze, ariko natwe ni kuki tutayikunda? Ko Imana yaje kudusura, icyamira ikaza kudusanga no mu ruhongore rw'inka ariho Yesu yavukiye. Ubwo koko ntimwumva yuko abantu twarenze ihaniro, abantu twararenze ihaniro, abantu twararenze ihaniro, twaranse Imana turayankiriza. Abantu baranse Imana by'ukuri barayankiriza, ntibashaka no kugira ngo bumve icyo Imana ivuga. Mwene data, genda na Bibiliya aho uja hose, nimba uri umukunzi w'Imana uyikunda gute? Ko mbona hariho abantu benshi bizimagiza, bakizimagiza, abandi nabo batibyo ntibituraba, n'ivyabo nibatware, nibavuge baheze, hanyuma nibarangiza bizoba birangiye, bihereraho, hanyuma bazovuga, maze nibaruha bareke. Uko niko abantu bimereye. None bagaca bavuga rero ngo barakunda Imana. Nico gituma uzoshima yuko uri kumwe n'Imana, uzokumva Imana igukoreye surprise, ugira ucya wubure amaso, uzinguruye Bibiliya, ugira ucya uze wumva Imana ivuganye nawe muri uwo murongo wayo, muri uwo murongo wo muri Bibiliya. Imana ikikugira atereganije nariko ndavuga. Haleluya! Mwene data, nariko ndayaga n'Imana ico gihe, maze njibereye muri ako kanya nzingurura Bibiliya, umvira ijambo narengutseko. Iryo jambo ryankozeko cyane, iryo jambo ryango namwe ndaribasangize. Haleluya! Ni jambo ryo muri Luka 11 umurongo wa 40. Luka 11 umurongo wa 40. Nubuye amaso ndenguka muri Bibiliya, ndenguka muri iryo jambo, hanyuma noneho ndarirengutseko, ngize ndarisoma, numva Yesu aravuze, nagizenya numva Yesu acasa nkaho umenga ari kumwe nanje nyene koko, maze ncamera nkaho umenga ndi kumwe nawe nkuko nyene yari ariko arabivuga. Natangaye numva ijwi ry'Imana riravuze, ndaheze ndavuga nti yo, nimega bwa wundi Imana nuko nyene, nimega bwa wundi Imana yaraje kutugendera mu isi iravuga. None abantu baracari muzasabwe, abantu turacari muzasabwe, ntituraruha twumva. Abantu benshi bagiye kumvirayo, abantu benshi bagiye kumvirayo. Bene data, natangaye numvise Imana yariko iravuga, hanyuma ngize ndazingurura Bibiliya, ntari niteze icarico ngiye kuraba muri Bibiliya, nza mbona ndengutse muri Luka 11 umurongo wa 40. Haravuga ngo, mwabijujumwe, iyaremye urukoba siyo yaremye n'imbere. Iryo jambo ndaryumvise naciye ntangara, numva Yesu aravuze, numva ntanguye kwibuka abantu bavuga ngo ivyo nyuma ku rukoba ngo Imana ntibizi, ngo Imana ngo iraba imbere mu mutima. Ariko nagiye numva iryo jambo rivuga ngo mwabijujumwe, iyaremye imbere siyo yaremye inyuma, iyaremye inyuma siyo yaremye imbere. Mwene data, ico kibazo nawe urakibajijwe, iyaremye inyuma siyo yaremye imbere. Mbega kwiza inyuma uko hasa nuko hameze, niyo yoyobe uko imbere uko hasa nuko hameze? Mbega kwiza ibiri inyuma n'ibiri imbere, niyo yoyobegwa gute kumenya ibiriko birabera hano ku isi, ibirimwe birabera ngaho muri quartier, ibirimwe birabera ngaho ku mutumba, ibiriko birabera ngaho mu gacimbiri, ibiriko birabera ngaho mu rugo iwanyu, ya mashikane, za ntambara z'urudaca, gwagwanko na za nanka, na gwaguca inanka, na vya bitsure, na ya majambo yo gutukana, mubwira abana mubacurika, mubabwira utundi tujambo ngo ugaho umenga Yesu ntari ngaho mu nzu, ukamenga ntabumva. Uwaremye ugutwi yarananiwe no kumva bya bindi mwivugisha. Ndagira ngo mbaze, uwaremye umuntu yonanirwa no kubona bya bindi abo mwisi bikoresha nivyo bivugisha? Nuko rero mwene data, naciye ngaho, nagize ngaho, maze nibuka bimwe bavuga ngo Imana ngo ntiraba ivyo abantu bicinjorogo ku matwi no ku maboko no ku maso, bamwe bicinjorogo, bamwe bikoresha byo bishakiye, bamwe biyambika twaduhuzu tumwe twabisi. Mbega Imana ntiba yabibonye? Mbega Imana ntiba yabibonye? Ari abantu abavuga ngo Imana iraba gusa, ngo ibiri imbere mu mutima, ngo nabivye inyuma ngo nta kimwe. Ariko uyu murongo wantangaje, uyu murongo nagiye numva uvuze ngo mwabijujumwe, iyaremye urukoba siyo yaremye n'imbere, iyaremye urukoba siyo yaremye n'umutima, iyaremye urukoba yaremye umushatsi,
siyizi uko umeze. Mbere Yesu yaravuze ngo n'umushatsi wo ku mitwe wanyu waraharuwe. Imana irazi ibyawe byose, reka kwibaza yuko Imana itakuzi cyangwa itakubona. Nagira ngo rero nkubwira yuko no mu nyigisho tumaze igihe twiga, Imana irazizi kandi Imana iriko irazikurikirana kuraba yuko abavyigishijwe barimwo barabitahura neza. Ubwo rero iki gihimba nagisomye, maze gusoma uyo murongo naciye noneho ntereza amaso hepfo ndaba n'ibindi bivugwa muri ico gihimba, nsanga umwami Yesu yaravuze ku by'ibigira 10. Nsanga umwami Yesu yaravuze kubigira 10. Nongera gutangara ubigira kabiri, ndatangara ndavuga nti mbega bwa bundi hamwe twari tumaze iminsi dusangira iby'ibigira 10 tubivuga ko mbega Yesu nawe yarabivuze ko. Nuko nza kumenya yuko iki gihimba kirimo ibintu byinshi cyane, maze ntangura gusoma ndaterezamwe amaso nsanga birimo biravuga kuri bimwe twari tumazemo iminsi. Umvirize hano hepfo umurongo wa 42 ingene hatubwira. Nasomye ndamanuka hepfo gatoya ndaterezamwe amaso, nukuvuga ijambo nagenda nsoma ryagenda rica rimera nka kurya kurimo arasemerera. Haleluya! Nuko rero mwene data, ndagira ngo nawe mwene data uri hose wumve yuko atari bisanzwe. Abantu bari muri gurupe b'amaso barabifashe minenegwe, barabikengereye, barabisuzuguye, bariko barabona umenga kuba amaso ntaco bimaze, bariko barumva umenga ubutumwa buriko buravugwa yuko ari ubutumwa bwo kugira ngo umuntu aheze umwanya, atumwanya gusa. Ariko mwene data siko biri namba. Ubu ni ubutumwa bwo gukangura, ubu ni ubutumwa kugira ati amaso aho byakabereye ni kera, bibuzi muji buntu ikangure wowe usinziriye. Mwene data amazi ntakiri yayandi, igihe kirageze cyo gukanguka, igihe cyo kurageze, igihe kirageze nta kukandirirako, nta gufuririrako, ibintu byose no kwikangaza. Ugwiri ni murukuremwo, kuramwo ugwiri mukangaze, mwongere gukuramwo ibintu byose biriko birabuza gukanura no kubona. Nimuhumuke, iminsi imyaka yahaciye y'ukutamenya yaraheze. Ubu nta bya bindi byo kuvuga ngo umuntu ngo akandirire ko ngo afukiranye. Nta gufukiranya kandi bya bindi byo kuvuga ngo dupfe kwemera nta mpari ibihuza, ngo ntaco nobasha kuvuga kuri ivyo, ngo bene byo ngo barabizi ngo bazobishobora. Ivyo byaraheze, kuko Imana yagushize ku isi ngo ugire ikimazi cyo kurokora mwene so. Ugire ikimazi, niwanka kuvuga abana bawe bazobwirwa nande yuko muriko murazimizwa. Abana bawe ko baringo barakura, bo bazokura barabande, ninde bazobaza ukuri ko Imana yaguhaye kumenya. None kushaka kwinyegeteza, ugashaka kwinyegeteza ngo winyegeteze ngo ntihagire ngo na kimwe, ngo ntibirigwe barumva yuko ngo ntiwirigwe ngo urerekana imboga mu menyo, ngo n'abantu ngo bahava ngo ubura ngo naho nuguhanigwere. Mwene data, Yesu none ko Yesu nawe utamwiyumviriye ko, kandi yarakubambiwe, kandi yarakwiyumviriye ko, yarakwikorereye umusaraba, akakwikorera umutwaro, akakwikorera ibyaha, akabigukurako. None we kutamwiyumviriye ko, kutanguye gutinya abantu, ni kubera iki? Wumva bizogenda gute kuri wa munsi wumva bizogenda gute? Nuko rero naciye ntereza amaso hepfo, maze ndaraba umva ica hepfo avuga umurongo wa 42 haravuga ngo ariko muzobona ibara abafarisayo, kuko mutanga ikigira 10 c'imbwija n'isogi n'imboga zose, ariko guca izibereye no gukunda Imana mukavyirengagiza. Ivyo mwari mukwiye kubikora, vya bindi navyo ntimubireke. Muzobona ibara bafarisayo, kuko mukunda intebe z'icubahiro mu masinagogi no kugirwa ko bwakeye mu tuguriro. Muzobona ibara, kuko musa n'imva zitamenyekana, abantu bakazicako batabizi. Mwene data, ayo majambo maze kuyasoma natangaye, maze ndabwira umwami Yesu nti uhabwe icubahiro Yesu, ntuhabwe icubahiro Yesu. Yesu Kristo nawe yarabivuze ko ivy'ibigira 10 yararavye ukuntu abafarisayo bashugurika, bakabira intuguta, bagahe bagatanga n'imboga irengarenga, nazo nyene barazitangamwe ibigira 10. Hano baringo baratubwira yuko ngo muzobona ibara, ngo kuko mutanga ikigira 10 c'imbwija. Abantu benshi murazi imbwija,
imbwija zimwe zimeza mu matongo, bene hamwe hari amatongo yakimye, usanga hamera imboga z'imbwija hamwe n'imboga zitwa isogi. Isogi nazo nyene barazitanga ku kigira cumi. Hariho abantu bibaza bati ibigira cumi n'ibintu byoroheje. Ibigira cumi abafarisayo baratanga, bakagera naho batanga ikigira cumi cyo kuri za mboga zimwe z'imbwija n'isogi n'izindi mboga zose. Nukuvuga ngo imboga z'amasho, imboga z'irara, imboga z'imisogoro, imboga za mboga z'imisoma, kantu kose baragatanga ku kigira cumi. Ikintu cyose barazozonora, akantu kose baragaharura, bagahemuka bagatanze ku kigira cumi. Maze Yesu arabitegereza arababwira ati muzabona ibara bafarisayo, kuko mutanga ikigira cumi c'imbwija n'isogi n'imboga zose, ariko guciza ibereye no gukunda Imana mukavyirengagiza. Ivyo mwari mukwiye kubikora, bya bindi navyo ntimubireke. Ivyo bagomba gukora vyo nibihe? Ivyo bagomba gukora ibindi vyagezwe navyo bagomba kubikora. Bari bagomba gukora vya bindi nibi ntibabireke. Bari bagomba gukora byose, ariko noneho kuko babona yuko iki kigira cumi arico babona yuko bakironkamwo iterambere, bakironkamwo n'andi maronko, nico bashira imbere gusa. Barabishira imbere kandi bagategeka n'abantu kubikora, ndetse abantu bakabahata, ndetse bakababwira bati mutegereza kubikora, ati mubikore byose, maze bakananiza abantu. Barabananiza kugeza aho abantu bari basigaye by'ukuri bidoga. Abantu baridoga, abantu baritutukwa, abantu baravuga bati koko ibintu tuzobivamo ryari? Tuzobivamo gute? Tuzokizwa nande? Abantu bari barushe. Abantu Yesu yaravuze ati mubwira muha abantu amategeko, ariko mwebwe ntimuyakoza ko n'urutoke. Nukuvuga ngo mukwigisha barabwira abantu bati nimbwija mutegereza kuzizana, nimbwija mutegereza kuzizana, n'isogi mutegereza kuzizana, n'izindi mboga zose mutegereza kuzizana. Ndagira ngo nkubaze mwene data uri mu itongo, uri mu rugo, uraca agatoke kagasahira n'igihonyi n'umutsiri na vya bitoke bindi by'umutumarasente byose murabifise, n'utwumbati murarima n'utwumbati n'akajumpu, mugasubira mukarima n'agasogoro n'uduharage. Iyo murimye uduharage murakura ko agasogoro. Ivyo byose murakunda kubikora. Ese nimwibaze, abafarisayo bagutegeka bakugira bati nimba usoromye umusogoro, banza ukure ku musogoro, ubanze uce ikivutu c'umusogoro w'ikigira cumi. Nimba hari rengarenga zimejeje hariya, umenye yuko ugomba kubanza gukuraho ibigundu 10 byo kugira ngo canye agapariti gakwiranye n'igice kimwe c'icumi, ubanza ugatware hariya. Nimba ari gishitsi, ugomba gucamwa ikivutu kigira kimanyu c'icumi ukagitwara. Nuko rero imbwija, abarima inkore, abarima impande, abarima ibirayi, bose nukuvuga ngo abafarisayo bahakikisha, babagira bati mutegerezwa, babagira bati mutegerezwa. Nico catumye Yesu Kristo ababwira ngo muzobona ibara abafarisayo, kuko mutanga ikigira cumi c'imbwija n'isogi n'imboga zose, ariko guciza ibereye no gukunda Imana mukavyirengagiza. Gukunda Imana baravyirengagije. Mwene data, ndagira ngo nkubaze, haraho biragushikira ukumva yuko Yesu wifuza kumuramutsa. Yesu ati Yesu, ndumva ngiye gufungura, ariko numva nashonje, inzara yanyishe, ariko imbere ko mfungura Yesu ndaguhaye kazi, banzuze dufungure dusangire. Mbega haraho urumva yuko Yesu uvuga ati Yesu, ico kunyereka no kuramutsa no kugwa mu nda no kugumbira. Yesu ndagukunda, Yesu ndagukunda. Mbega haraho birashika ukumva yuko ugendana na Yesu, ugiye mu misozi, ugiye mu muji, ugiye mu gisagara. Abantu benshi barurira imiduga bakagenda bagasafira, bakaja kurya umunyenga. Haraho uragenda na Bibiliya ukagenda urahimbaza Imana yawe. Haraho biragushikira, ariko ukaza wumva ngo tanga, ngo nimbwija n'isogi,
n'irengarenga n'utundi twose ntavuze. Abandi baravuga ngo udatanze igira 10 ngo uzobona ibara, ariko ndagira ngo ubwire yuko iyo kamara sente gakomeye aragaca akaza kwibuka yakariye. Mwene data, agatoke agasahira akaza kwibuka yakariye, akarima k'umwumbati akaza kwibuka yakariye. Ariko ndagira ngo ubwire yuko mu mategeko y'abafarisayo ntiwakagombye kwemererwa guhirahira ngo ugire ikintu cy'umushira ku munwa utabanje kubahereza. None rero mwene data, Yesu yarabwiye ngo bazobona ibara. Ivyo bari bakwiye kubikora, ariko bace bibuka imfuvyi, bace bibuka abapfakazi, babanze kwibuka aboro, babanze kwibuka abatishoboye, babanze kwibuka abakene, batibagiye ikintu gikomeye, batibagiye gukunda Imana. Hari ibintu bishika 3 bagomba kubanza kushira imbere. Bamaze kurangiza guha imfuvyi n'abapfakazi n'aboro n'abatishoboye no kugaburira abo bose bakeneye gufungurirwa, baca bagereka ko ibintu bishika 3 vy'ingenzi. Icambere, guciza ibereye, la justice, guciza ibereye, kumva yuko utarenganya, utadendereza, utari kuragiriza abandi, utaja mu nsaku, ukumva yuko uri ntungane, kandi ukaburanira imfuvyi, ukaburanira abapfakazi, ukaburanira abakene, ukabavugira. Warangiza ugaca ukora ikindi kigira 2 cyitwa kugira imbabazi. Kugira imbabazi, guharira mwene data, guharira ukumva yuko ugize imbabazi, ugaharira wakugiriye nabi. Ayo majambo ari mu butumwa bwiza bwa Matayo. Reka nkubwira ayo majambo. Yesu yaravuze yuko ivyo bintu 3, ica 3 wategerezwa gukora cari cyo kwizera, ukamenya ko Imana ari ibigira ikabigirura. Imana ni ibigira ikabigirura. Matayo 23 umurongo wa 23 nyene haravuga ngo muzobona ibara mwebwe abanyabwenge b'ivyanditswe n'abafarisayo mwandyajyamwe, mutanga ikigira 10 c'imbwija na anisi na kumino, ariko mwaretse ibihambaye byo mu mabwirizwa. Icambere bya bindi 3 nababwira, guciza ibereye. Haleluya. Ica 2 imbabazi, Imana ihabwe icubahiro. Ica 3 ukwizera. Ivyo bintu 3 Yesu yarabibagirije yuko batari bazi kubikora, ntavyo bashize mu ngiro, kandi ntavyo bitwararika. Ngo ariko ivyo mwari mukwiye kubikora, vya bindi navyo ntimubireke. Rero ngo bazobona ibara. Ndababaza ko batanga ibigira 10, ko babitanga, ni kubera iki bageretswe ko bazobona ibara? Kuko bishimira gusa bijya bintu byo kuzana bizana amasoko yo kwegeranya. Amasoko yo kwegeranya araryoshe mu madini. Amasoko yo kwegeranya araryohera abayobozi, araryohera abakuru b'amadini. Iyo babona bariko baregeranya biraryoshe, biranezereye kubona amasoko yinjiza, araryoshe. Ariko bya bindi ya mategeko yandi barayaminuriye. Itegeko rya mbere, guciza ibereye, la justice. Ica 2 kugira imbabazi, guharira. Ariko harana aho usanga iyo umuntu yakoze nabi canye bakamubona nabi mu idini, no kuja kumugendera ntibamukubitirako, mbere naho yopfa ntibamugarukirako, ntibaza no kuremesha abiwe, kuko bavuga batujyarahemutse, kuko ntibaba bakimwumva. Nta mbabazi, nta kigongo, nta rukundo. Ivyo imbabazi vyaraheze, vyarayoyotse, vyaraheze. Ikindi ca 3, nta kwizera kurimwo. Kwa kwizera guha Imana ikibanza, kumenya ko Imana ariyo number 1, ariyo nimbero ya mbere. Ivyo vyaraheze, vyarayoyotse. Babona gusa bagenda ngo bameze nk'imva zirangaye, ngo imva ngo bashobora kugenda ngo bakazicako. Umva ico Yesu ya Kristo yavuze ngo mumeze nk'imva, ngo izomva ngo usanga ngo umuntu yozicako akabakandagirako. Umva ico yavuze Luka 11:44, muzobona ibara kuko musa n'imva zitamenyekana, abantu bakazicako batabizi. Abantu bazicako batabizi. Mwene data, umva ayo majambo nazinguruye Bibiliya. Vy'ukuri nanje nahezagiwe uyu munsi, nagaburiwe. Haleluya. Umwami Yesu yaravuze ati
aho musenga muvuga muti data uduha ibyo kurya bidukwiye uyu munsi. Uno munsi nagaburiwe, haleluya. No munsi nahezagiwe, haleluya. Ntabwo nari niteze, ntabwo nari nzira ijambo yuko ndi burisome uno munsi. Murazi yuko nari nabasezeraniye kuno munsi turi butangura ikindi cigisho, icigisho kimwe kivuga ivy'ubuherezi bwa kera, yuko bwahindutse ku buherezi bw'ubu butandukanye n'ubwa kera. Ariko umuntu arategura, ariko reka Imana yikorere, haleluya. Umuntu arategura, ariko iyo Imana ivuze, urutonde rw'Imana nigo rwa mbere, nigo rukuru, nigo rwemewe, nigo rushizwe imbere, nigo rugomba gushigwa imbere. Nejo bundi naho uzoba wapanze isiguro, naho uzoba wapanze ubutumwa uza kwigisha, ntuzuvuge ngo ndabivuga ngo ni ngombwa. Ubivuga ninde? Mbega Imana sipanga, kandi Imana niyibona ibikwiriye. Mwene data, ndagira ngo nkubwire yuko Imana niyiduha ico tuvuga, haleluya. Imana niyivuga ati vuga, yavuga ati reka, ati sigaho. Ndagira ngo nkubwire yuko Imana yacu aragahore, kandi Imana yacu irabona, kandi irazi byose, haleluya, haleluya. Imana yacu ihabwa icubahiro cane. Mwene data, nshuti y'umusaraba, ndagira ngo nkubwire ngo Yesu akugirire neza. Oh, haleluya. Imana ihabwa icubahiro cane. Reka dukomeze dusoma no majambo hepfo, tumve ico avuga. Umurongo wa 45 tumve ico havuga. Haravuga ngo umwe mu bigisha ivyagezwe aramwishura ati mwigisha, kuvuza utyo natwe uradututse. Baciye batangura kumva ko ari bo bavuzwe. Abantu benshi baca batangura kumva ngo waratubahutse, ngo waratuvuze. Baciye bumva ko ari bavuze. Baciye bamubaza ati none kuvuza utyo rero uradututse. Hari abantu bamwe bavuga bati umuvuga butumwa arimo aratukana. None umwami Yesu baramubwiye nawe ngo arabatutse. Hariho abantu batinya bakavuga ngo bagira ngo ndabatutse, ngo no bagira ngo ndabatutse. Mwene data, umwami Yesu umva ico bamubariye. Baramubwiye ngo umwe mu bigisha ivyagezwe aramwishura ati mwigisha, kuvuza utyo natwe uradututse. Abo ni abafarisayo n'abasadukayo n'abanyabwenge b'ivyanditswe baturadututse. Mwene data, wari bwabona ahantu hakoranye hateranye nk'abakozi b'Imana bo mu rwego rwo hejuru, aho bita ababishop n'abasenyeri n'abapastori bakuru n'abandi bantu b'ibisongerezi, maze ugahirahira ukavuga ku nzoga kandi bazinwa. Baca kugira ngo uramenya yuko uri muradukura ko gahuzu, kuko ngo inzoga twebwe turazinwa. Ngo reka ngo butumwa ngo ntuzire kuvuga. Kera niko byari bimeze, uhirahiriye ukavuga ku nzoga. Aho baca kugira bati ivyo ntuhirahire ngo bivyigishe ngaha. None no munsi rero wohirahira ngo haguruke mu rusengero yigisha ati ibigira 10 muhabwa muzobibazwa, kubera yuko mubirya uburyo budakwiye, kandi mwibagiye yandi mabwirizwa y'ukuri mwagomba gushira imbere, guca imanza zibereye no kugira imbabazi hamwe no kwizera Imana. Ikindi mwayobewe kugira ngo mushire mu ngiro yuko ibigira 10 bigomba guhabwa aboro n'abapfakazi n'abatishoboye. Ariko noneho muzobona ibara. Iyo utanguye kuvuga ivyo, bose boca bahaguruka bati uratwubahutse, uradututse. Umva ico Yesu yaciye abishura, bene data. Umva ico Yesu yaciye abishura. Yesu yaciye abishura ati, nawe ati namwe abigisha ivyagezwe muzobona ibara, kuko mwikoreza abantu imitwaro itokwikorerwa, namwe ubwanyu iyo mitwaro ntimuyikozeko n'urutoke na rumwe. Yesu Kristo yaciye ati namwe namwege naho muriko muravyikurako, naho muriko murigira beza muvuga ngo uradututse, ati ahubwo namwe Yesu yaciye ahubwo akonfirima, yaciye akonfirima. Mwene data, ndagira ngo ngutere intege wewe utanguye gutinya. Ndagira ngo ngire ngo wewe mwene data utanguye gutinya, utinye kandi urukambye rutarakamba. Ariko noneho mwene data, igihe kirageze ngo niwabona batanguye kukubahuka, umenye yuko ahubwo ari igihe ciza cyo guca profita, ugaca ahubwo ubigorora neza ukabibatomorera. Yesu yacavugira ati namwebwe rero muzobona ibara, kuko mwikoreza abantu imitwaro. Abantu benshi babwira ngo nimutange ibya 10, ariko uwamubaza ati kamara sene waraye umanitse, ko waraye ugafunguye, waratanze ko ihando rya 10
ryako woca babaza ati mbega ko ya maburi 10 y'ibijumbu iburi rimwe ko mutarizanye, bya biharage mwarima mu mwonga na ya miceri na bya bindi byose ko mutabizanye byose nkuko bikwiriye, ibyo byose za ntungwa na bya bindi byose ko mutabizanye, nimbwija nirengarenga n'isogo n'isogi byose bagomba kubizana na kagasahira na wa mutsiri. Ugomba kumenya yuko byose bigomba guhora biza, bigahora biza na bya binakayinja byose bigomba guhora biza, n'umutobe byose bigomba guhora biza. Ariko noneho bo baravuga bati, bakikoreza abantu ntibamenye yuko nabo ubwabo hariho umutego. Nta muntu n'umwe yosimbuka, nta muntu n'umwe yosimbuka. Hamwe bavuga bati bahere ku ruhoro, ntabahere ku ruhoro basuzume bati wewe waratanze icya 10 kuri bajya ba mbere bakuru nyene, hari gatoya gusa bo mubaza. Kandi ikindi bo mubaza gikomeye, hariho umupfakazi ariko yagomba kuba ari we yakira ubwa mbere, n'impfuvyi n'utishoboye, yarabironseko zambabazi no guca imanza zibereye. Mbega ivyo barabikoze, n'ayandi mabwirizwa yose ya Mose barayashize mu ngiro. Aho rero Yesu Kristo yarabagiye ngo namwe mwikoreza abantu imitwaro ariko mwega ntimuyishoboye, ntimuyikoza ko n'urutoke. Rero aya majambo yose mwene data ndagira ngo nkubwire ngo n'amajambo arimwo arerekana neza yuko umwami Yesu Kristo arumva kandi arasobanukirwa ubu butumwa burimo buravugwa. Ubu butumwa bugende bugere ku bantu, abantu mubabwire muti Yesu Kristo arababajwe n'ibintu bimwe birakogwa. Ukuntu abantu bariko bararemeka abantu imitwaro iremereye, imitwaro iruhije, babwira ngo ntimutanze ibigira 10, kandi nabo ubwabo uwo bahindukiriza ku rutoke akabereka aho bariko baratirimuka, ingene bihenze, ingene batashize mu ngiro iri tegeko n'iribwirizwa. Nabo nyine ubwabo bazobona ibara. Abantu benshi ntibazi yuko bari ngo barikwegera. Ico baciza nuko boca bugufi bakihana, ico baciza nuko barekura bakareka, maze ishengero rikaronka inzuzi z'amazi z'ubugingo zitemba. Mwene data, rero iri jambo ry'Imana umwami Yesu Kristo yarimpaye muri uyu munezero narifise, naho ndagira ngo umunezero tuwusangire, iri jambo ry'Imana turisangire, wongere kumva yuko nawe unezerewe, yuko nawe wakiriye, kandi yuko wuzuye ubushobozi bwa Mpwemu Yera. Ntugasubire gutinya. Hari abantu benshi bamaze kumva ubutumwa batangura guhesha, abandi barahenyera, abandi baribaza bati ibintu ntawe bishobora, ngo ntawe hirahira ngo nabivuge. Ariko mwene data ndagira ngo nkubwire ngo bavyumva batovyumva, umunsi uzoronka okaziyo urashira kuvuge, kandi ntuzohorereze, kandi ntuzogire ngo uzobivuga ubizi yuko nyene batabikunda, uzobivuga ubizi yuko batabikunda, ariko uzobivuge kuko Yesu ubutumwa yabuvuga ugira ngo baramwemera, yarazi ko batavyemera, ariko kugira ngo bizababere icagiriza Yesu yarabibabariye. Haleluya, Imana ibahezagire cyane. Dusenga Imana. Ndarangije ijambo ry'Imana Imana yampaye no munsi. Imana ibahezagire. Haleluya, Yesu nashimwe. Mwami wacu ndagushimiye yuko ari wowe wangiriye neza, ndagushimiye ko abene data nabo nyene bagiriye neza. Urakoze kubwira ijambo ryawe ryiza, nuhabwa icubahiro kuba ryumvise bose. Ubuntu n'imbabazi zawe bikomeze kubana n'umwe wese, ndabisenze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo umunyanazareti, amen. Yesu abahezagire. Mwari kumwe na mwene so Abel Mbonimpa. Telefone nizi zikurikira: 1-800-588-7. Yesu abahezagire cyane, amen.